Lumbajong constituency keparlo Chephong Sajir pathu aklam along BJP mass joining program ajaimek kepaman pon. Rong asar rong asan do-an, nanglitum aphan. Dolang sita, amen hang e dunelo. Bharat माता की। Ambika Das, Bharat माता की। BJP। जिंदाबाद। BJP। जिंदाबाद। BJP। जिंदाबाद। Congress, join হৈছে ন? আহক, ফটো ল'ব বোলে। Angthun Terang, Congress. Chesong Teron, Congress. Diphusar, Rasinja Terangpi, Sonia Diphusar, Dipa Thapa. Dak pini Ulangso Chephong Sajir rong 13 arat atum dak rong asar, rong 13 arong asar atolo rong abasapi pen chenglok amekar atum pangrumpet pen don 300 sose abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong mate BJP party along klemrappet nangpo pini alangtum aphan dengponlo. Lasi kaprek asai angdeng kali lapen dak rong 13 arat atum dak neliphan pinpur alo nangpilo. Tovar pen chenglok, thiri a-boundary wall pen chenglok, thiri along waiting shed pen chenglok, lapen ke dak thiri along toilet pen chenglok, lahai pen rong kerset pen chenglok, lahai tame neli chechaklo. La ningkan isi angbong lahai scheme kedengpon-etji aphansi pini neli ning klarsap pen pini dak rat athengno neli jaiponlo lapen tangdakponlo. Kaprek asai angdeng kali pilo. Mane hala NGO aphansi ardi pidolo, CM, EM ma ardi pida. Aso thang ardi pen pataka. CM ke neli ingthanglo eko. CM ke ardi pidang ya lel rat si la. Mane NGO aphansi ardi pidolo, angso thang ya. Ardi pipe yok aphanta. Oman laso aphanta. Hemprek kehang asong, te ajil dingklui pen nelitum Hemprek kehang aphurkimo nangtum chinilo. Hemprek kehang amen pen kithi kejang atum ta dolo. Heli amu kecho atum ta dolo. Areng ahu keso atum ta dolo. Hemprek ajoine pen phate kejang atum ta dolo. Case kejutji atum ta dolang. Neli methang mata Hemprek amen pen chiklo jonni ra arnisi Karbi Lo Kacharli Asong klembom ahut Nagaon jail along dolo. Lason thakthaksi penang atum laso pirthe pen che-o nang dolo, nongpepo nongpepi atum aphan. Lasi Hemprek kehang amen pen politics pathu nangne. Hemprek kehang amen pen jok a-political party atum ta vote chohang nangne. Eklaivet do nangji. Laso asong, laso asong chejongje pin pen, laso party, laso party chipupe pin pen, laso dhorom, laso dhorom chipupe pin pen eklaivet dosi itum abangke Hemprek hang nangji. Laso ateng pensi chu kedamtang tame abarim a-MP, abarim a-CEM Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, abarim a-chairman MLA Doctor Dhorom Sing Teron pen chenglok, abarim EM Elwin Teron pen chenglok, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong, KNCA, lapen apar tame dak la ASDC, lapen ke hala APHLC James Hanse atum pen chenglok, nelitum tame Team Karbi Anglong tame neli methang si kejaponlo, lapen ke MP ta dolo, MLA ta dolo, lasi EM atum ta dolo, lasi odaksi Chief Minister alongsi Hemprek kehang dam. Hemprek kehang dam ke nane statue along ke longledetji mati ko kejang along. Kehang damji si long nangji. Arloso hang damji pulote ta arloso kedo hem si hang dam nangji mati. ERO office along, block office along, DC office along ke Hemprek hang dam longledet. Sir, Chief Minister pen non tripartite talk ahut abang nangcherapdunji pu alam. Nangcherapdunji lapensi alangsi Delhi along alang appointment nang-enpipo lapen ke chiklo jon thom jon phli angbong appointment ensi alang laso kachingki chethanji Karbi Anglong Hemprek kehang asong kedo-an abang ta neli hangponji. La mama ning kehang Hemprek kehang asong kedo-an. Jongsi J.I. Kathar aning hang pulote ponpo laphan ta. Jongsi aning hang Ojit Timung atum KASCOM atum ta dolang, Panchascom atum do, KSA atum do, Karbi Riso Dorbar do, song kedo-an ta hang ponpo. Lasi Hemprek ke nangji Karbi Anglong arat aphan keti. Hemprek ke nangji Karbi Anglong ri aphan. Lake Tuliram Ronghang anvet si cherai detji pu kali ta. Lasi hang rapet nangpo, laso party, laso party pu chejongje det nangpo.